Tucu a sa aljaljeqelan nua itjen nu mamaca itjen i qinaljan, tjuruvu a tja siataqaljan a ingidjungidju. Sa laicu a tja ituluan tucu tua icu a tja veci, a tja sinan veci anga tucu a tja seluseludjen a sepaiwan nua itjen, mavan laicu a pupatarevan tua icu a sapuy. Nu pacun itjen tua icu a sapuy nua itjen, laicu a sapuy a tja sepusepuin a tja tulutuluan tucu, sapuy aya itjen tua mudanga tua icu a tja sipatalatalaljay a tja sisasay a tja siingidjungidju. Mavasi a nu itjumaq itjen laicu a sapuy tjara izua samaya a liningdjelj a pinazecan tua icu a sapuy. Sa tasicu aya na uta izua laicu a papusapuyan a ayaya laicu a tja siataqaljan a pinazecan tua icu a sapuy aya a pateljateljaran tua icu a imaza i qinaljan a sipucevucevulj a uta tua icu a asiv mamaza i tjumaq i qumaqan tucu. Pamasi a nu izua icu a sapuy sa i casav a tja tjaljaljay a tja siataqaljan aya sa na ljaljeqel tiamadju, na maqudjalj tiamadju, nu sema tjumaq maqati anga tiamadju a ingidju. Mavansi a ingidju a laicu a tja sipupatarevan a uta tua icu a masanitalj, tua icu a tja siseludjan tua icu a mara sapuy. Tua tasicu aya nua itjen laicu a mara sapuy, laicu a 打火機, mara 火柴 a pacelis, na a tasicu ayan mavansi a mavan laicu a initulu nua tja ramaljemaljeng a asiv a sinan sipusapusapuy, sipapezet tua sapuy a sicuayan. Ta tjaisangas na semamaza itjen i makazayazaya, ta i caquan tua icu a anema laicu a cemelan, anema icu a asivan a sipazezec tua icu a sapuy aya. Manu izua icu a situlutulu nua tja matjaljaljay, laicu a tja ramaljemaljeng tu na masimaza tua icu a kalailad aya tiamadju tua icu a cemel a sipazezec tua icu a sapuy niamadju. Mavasi a tja ledengay laicu a sinitulu nua tja siataqaljan. 搞來來就是一個植物啊，然後就拿來曬啊，曬一曬就可以，曬完之後還要那個嘛，就是一些製作過程，然後就變成那個，就是類似火星啊，點火的那個材料啊。因為太陽它的位置東邊在這個，也是在山後面，西邊也在山的後面，那邊剛好有一個，那邊也有一面山嘛，所以都剛好擋到，所以它太陽曬不到這個位置，所以它這邊就有生長。 讓它產生火花，然後有火苗了之後，就給它抓一把起來，拿到茅草上面。 然後再開始吹。 Ti Tjuparang, ti Umi, na seman simbung.